Membru Parlamentu Nasionál husi bankada PLP lamenta ho deklarasaun partidu balun ne'ebé konsidera oitavu governu agora la halo buat ida. Deputadu bankada PLP, Noé Ximenes, hato'o lamentasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira semana ne'e, liga ho partidu CNRT ne'ebé konsidera governu ida-ne'e la halo buat ida bainhira hala'o konsolidasaun iha baze. Nia parte preokupa, tanba partidu CNRT mós inklina iha governasaun ida-ne'e, husi tinan 2018 to'o tinan 2020, será que la halo buat ruma ba Estadu ida-ne'e? Iha konsolidasaun sira mós hatete, governu la halo buat ida. Entaun ita ko'alia ho matan delek de'it. Ke ita la haree situasaun reál ne'ebé mak governu iha. Tinan rua, 2018, 2020, ne'e CNRT iha laran ka lae? Será que tinan rua resin ne'e mós CNRT la halo buat ida iha governasaun ida-ne'e nia laran? Ka mai mak hatene sumba orsamentu, mai mak hatene hataka malu, mak halo problema de'it iha Parlamentu Nasionál? Ida-ne'e mak imi-nia servisu ka? Ne'ebé de'it husu lai ba ita-nia an rasik. Tinan rua ita iha governasaun laran ne'e, ita halo buat ruma ka lae? Labele hatene maka hatudu liman ba ema seluk. I depois ita na'in rasik la hatene hatudu ba liman ba ita-nia an rasik. Se CNRT halo milagre hotu karik oras ne'e la iha tan halerik. Tinan 11 ne'e la iha halerik. Maibé iha nafatin halerik, tanba ne'e mak ita governasaun ne'e troka malu ne'e. Ha'u la fiar governasaun ida tuirmai ne'e atu halo kedas milagre iha dentro da situasaun ida haat ne'ebé mak governu ida-ne'e ultrapasa ida-ne'e mós ha'u hanoin la loos hotu. Nune'e ha'u kotu ha'u-nia intervensaun, obrigadu barak ba senhór. Ikusliu, deputadu Noé Ximenes husu atu CNRT labele hatene hatudu liman ba malu iha Parlamentu Nasionál. Hatene ataka malu de'it, maibé haree mós ba an rasik, tanba CNRT mós inklina hotu iha governasaun agora ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.